Voreng amen pen ke-en atangka chevoipo pusi Dhonsing Timung pangdakpon. Kardom, neli Birta Live thanbangpi, Sami Rini Mailin Timungpi. Lason angton pen birta arjupon iktha. Voreng amen pen tangka ke-en Dhonsing Timung aphan ingsaivek nangji pusi tangka kipidunvek atum kehang padolo. Bangso aputhak pherangke amei phaponsi Dhonsing Timung pen lamklar kipipon ke tangka do-an ta chevoi-etpo. Lapen kesung kepho atum along cherap chetodunpo pusi ningjepon. Dongkamukam pen Birta Live apherangke Budbor Bey report. Laso aputhak abang neli isi asapso kejutsi neli pon tung lang. Labangke ilitum dak det pu kalilo All Assam 226 a branch konat, ilitum dak Diphu branch a konat kopisi kakhoros pon ma hala dak aso balance sheet alongsi klangpo mo ilitum dak chethekdun longpon abangke. Lalo, lapen poisa che-enji atum an ta neli ajak thelo, nanglitum longponvekpo. Lapen ke ako neli isi ahormu dolang, kaningje kangtung abangke. Non neliphan setame karjui ba pusonsi kamatha. Karjui pu kalilo nelitum lapu ahormu an ke non neli setame nangtum aphan lapu record nangpidoji. Lapu record nelitum dak do. Nanglitum theklongji. Pen neli office lodun ma lodunde mata secretariat along, gate kedo along. Isi pass en nang hala laso pass along neli men pen neli number jongsi hadak langdamlo pulote ne ko-ansi office dak kelodun ma hadak langji, lapu setame neli pu ingtunglo. Pute isi alam abang ahoklo, la office ingkirchek pen isi meeting dophrui nangji pulo. Sar abang labang ke neli ta asapso meeting abang nangdo lin rapredetlo. Ladak abang neli ta asapso as a division manager hisabe asapso bol cheklo, la-anchot nalo. Lasi thek pen abangke neli kadokave aphan kejutsi, employees do-an aphan asapso ning chipidingji aphansi, neli ahin pen ning aklong pen kardom pisi, neli pini lamklar abangke, la-an pen pisi, ingtonponkoklo. Prank media atum aphan tame laso media athodi pen neli lamklar pi ingtung. Anisi neli Diphu along neli against lo mate laso society aputhak non employees atum setame isi thana pini setame doponlo. Lasi laso aputhak si asapso lamklar pi ingtung. Lasi kechengsi abangke ne employees do-an lapen ke customer do-an aphan ta isi thedung kapachinipon tangtung alamthe abangke lapu helo. Je ilitum office kedamtang 30 December 2022 arni porphai bai throk, around bai throk lo. Assam government pen circular pi pensi All Assam audit amen pen seal pon cheklo. All Assam lo 226 branch do, 226 abang branch along ta seal pon cheklo. Lasi laso seal det pen aphi. Seal det pen aphi abangke kadokave la Karbi Anglong pen chenglo All Assam la employees do-an ta manghu prong asonsi dolo. Lasi non abangke laso audit abangke kechengsi abangke ni krepho aphansi audit kapetang labi aphansi government pen apor pilo. Sa un-edet amatsi ako 17 January an ako extend thudetlo. 17 January an extended pen aphi abangke la general audit abangke tanglo. Tang-et pen aphi laso audit a-report abangke ako ansose kelang chari aphan committee senglo. Lake Principal Secretary, Cooperative Registrar, lapen ke Finance Commissioner. Amatsi non abangke laso audit abang tang-et pen aphi abangke ako la Director of Finance Local Fund pu do, lasi latum pensi ako ansose la All Assam la 226 branch do-an konatsi kosonsi poisa kakhoros nasi kapedam ma pu laso balance sheet final kecheki aphan ako government pen mate la finance department pen ako order pipon thudetlo. Kipi arni abangke lahelo, kipipon arni abangke neli non dak paklang-ikpo. Kipipon arni abang neli ladak order lahelo. Lasi labangke 22 June, 22 June si laso order piponlo. 20 June laso order pipondet pen abangke final audit nelitum dak Diphu pen chenglok, All Karbi Anglong lapen chenglok, All Assam along ta laso audit abang patangpon-etlo, final audit. Laso final audit pensi Director of Finance abang balance sheet kasemar sitame non tangpon-etlo. Lasi laso balance sheet kasemar pon tang-et pen aphi abangke non last abangke laso society board committee do latum aphan So aputhak mate laso hisab kitab aputhak isi hearing doji. Lake non balance sheet tangdet apotsi la non prapjin pen hearing doponpo. Hearing dodet anatsi si office kangpuji alam abangke laso office si sorkar pen mathaponlo. Aphanta ilitum neli sitame share nam ladak employees mandunlo. Ilitum kadokave ta ladak sonsi employees chepemandunlo. Labangke ilitum dak ke tangka chipi pen share chenam pensi dak employee manlo. Halaso share kachi-withdrawji a-process abang ta neli mane kadokave employees aphanta pachini aphan ning hanglo. Lasi labangke lahelo je non ilitum office ingkir chek lang apotsi itum kachehang dam athai ta avedet. Chehang damji pulote ilitum a-head office ingpuvek nangji. Lasi kechengsi abangke ilitum la poisa kache-endunji laso a-process abangke lahelo. Ilitum share mate itum a-receipt do, lapu receipt krongdun pensi ilitum head office along chehang dam nangpo through division manager, athe la office ingpu-etlo pulote division manager through di pensi dam nangpo. Ne laso application recommend dunpo, recommend pensi head office itum pon pen poisa abangke hang dam nangpo. Lasi kangpu pen lo pulote laso process abangke neli si nangjaponpo, employees do-an aphanta, laso poisa kachelong-etji aphan ke neli aphrang a-Facebook mate news a-channel along sitame kaita neli laso alam abangke ningje thip. Je nanglitum poisa chelongvekji, labangke itum mane sakori ke nam ama ghus surian mat apoisa ta ave, a-record ta ave, pu ajat kali, itum record do lake. Lake share do, anvan kechonam do. Lake nangli te neli ta ahemphu manlo lake, ahemphu ateng. Share mane lake member lo ilitum kadokave ta. Lasi kadokave employees aphanta neli thia pen chunini abang lahelo, nanglitum apoisa kachi-withdrawji atum anta, ilitum a-process pen dam nang, sop ta chelong-etji. Lalo lasi neli against pine arrest nangji ta ho, pine ta ho, lapu abangke kadokave sitame non aphrang abang klengkledet nangji. Lasi neli chiningrilo. Lasi labangke neli parektin sitame arjap thiplo, laso aputhak abangke. Anuttin ta ningriri, laso poisa ke anuttin aphan kapelong-etji aphan ke neli si arpu che-enlo pini media athengno pensi neli. Dak pensi isi a-record nanglitum aphan paklanglo. Lahelo neli. Neli ko-an abang nang laso poisa pachelongji? Kapachelongji aphan abangke up to non la office kangpuji aphan non government pen sitame isi chedanglo. Lapen ke isi alamthe do, Assam government mate government atum abangke isi kachesik abang lahelo kedamtang ko-an ma keter abangke. Non laso abangke cleanness laso kevan pen, laso ansose sorkar hoi, laso society kapereng ponji aphan kachesik dolo. Lasi kangpuji aputhak abangke non prapjin pen la non balance sheet petang pen la hearing detlo pulote office ke kangpuji aphan abangke bang chesik detlo.